Мӕнӕй диссаг ног куыд ныффӕрскъмӕй райс сӕ дын зӕгъын. Уадз ма мӕ нӕ сӕ скӕндзынӕн, кӕд кӕсаг ахсынмӕ нӕ цӕуын. Райс сӕ мӕ цӕсгӕ, мӕнӕ тӕркъӕвдатӕ куы райдайой, уӕд дӕ фендзынӕн. Хъалӕй хъарм хуыздӕр у. Цӕмӕй йӕ базыдтай, мыййаг карчысджытӕ цӕугӕдоны бакалдтай? Скӕсӕ дӕ уӕлӕ. Мӕнӕ диссаг аймӕ. Ха, райстон сӕ. Цы хуызӕттӕ сты, цы? Ацы кӕркӕ-мӕркӕ та ма цытӕ сты, адон та ма нын цӕмӕн хъӕуынц? Адон дӕр нӕ бахъӕудзысты, Юра, бауырнӕд дӕ. Цы кодтай, исты фехъуыстай? Раджы рцыди уыцы хабар, Юра, ды дӕр ӕй фехъуыстаис. Дунейы температурӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Фӕлӕ мӕ фӕнды абон ууыл бӕстондӕр куы аныхас кӕниккам, уый. Хорз, цом ӕмӕ уӕдӕ раиртасӕм, йӕ ацы дзауматӕ ӕмӕ мӕнӕ йӕ ацы къӕвдайы хъахъхъӕнӕг цы сӕ схонон, цъӕрттӕ нӕ цӕмӕн бахъӕудзысты ӕмӕ нӕ уӕвгӕ бахъӕудзысты, уый. Бахъӕудзысты мӕнмӕ гӕсгӕ, ныхас та кӕндзыстӕм профессор, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры сӕргълӕууӕг, физикон-математикон наукон доктор Къусраты Анатолиимӕ. Имеем сумму, да. Къусраты Анатолий, Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕйы сгуыхт кусӕг, физикон-математикон наукӕты доктор, профессор. Райгуырд Хуссар Ирыстоны Громы хъӕуы ахуыргӕнджыты хӕдзары. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон факультетмӕ, фӕлӕ аивта Новосибирскы университетмӕ. Каст ӕй фӕци иттӕг хорз. Йӕ кандидатон диссертаци бахъахъхъӕдта дыууын ӕхсӕзаздзыдӕй. Анатолийы зонынц куыд курдиатджын, уӕздан ӕмӕ зондджын адӕймаджы. Математикӕйы цы иртӕстытӕ скодта, уыдон нымад сты канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады дзуапп лӕвӕрдта наукон-техникон политикӕйы фарстытӕн. У йӕ фыдыбӕстӕйы патриот. Йӕ царды ахсджиагдӕрыл нымайы сфӕлдыстадон куыст, зонындзинӕдтӕм тырнындзинад ӕмӕ хӕдзары хъарм. Дӕ изӕр хорз, Анатоли. Уӕ изӕртӕ хорз. Бузныг, Анатоли, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, дӕ зонддзинӕдтӕй нын кӕй бахай кӕндзынӕ, ууыл. Стыр бузныг. Анатолий, зӕгъ-ма, искуы хъуыды кӕныс, ӕмӕ ахӕм хъарм зымӕг уыди дӕ сывӕллоны бонты? Ды ма скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд? Раст зӕгъгӕ нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ сывӕллонмӕ зымӕг уазалдӕр фӕкӕсы. Алчидӕр афтӕ хъуыды кӕны, цыма йӕ сывӕллоны бонты уазалдӕр зымӕг уыди иу. Люда, ӕз ма хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу мӕнӕ скъоладзаумӕ куы уыдтӕн, уӕд-иу нӕ цурты иу гыццыл цӕугӕдон калдис, ӕмӕ-иу афтӕ ныссалд афтӕ, ӕмӕ-иу дзы уалдзӕджы гыццыл кӕсаджы лӕппынтӕ дӕр ма-иу ссардтам. Куы-иу ӕртадысты, ай-гьай, гас нал уыдысты, фӕлӕ-иу хьом уыдысты, мӕнӕ раст уазалгӕнӕны сӕл сӕлын чи кӕны, уыцы камерӕйы хуызӕн-иу ӕвӕрдӕй баззадысты уыцы ран. Ӕмӕ уӕд афтӕ куы зӕгъыс, Анатоли, ӕмӕ-иу раздӕр дӕр ахӕм хъарм зымӕг ракодта иуӕй-иу хатт. Уӕд ныр сывӕллӕттӕ тӕригъӕд не сты? Ныр фӕстаг азты ӕцӕгӕйдӕр бӕлвырд хъармдӕр зымӕгтӕ вӕййы, фӕлӕ герой цас ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕрзивы, куы иуырдӕм, куы та иннӕрдӕм. Цалынмӕ Юра ӕмӕ Анатолий нӕ ныхасмӕ бӕстондӕр нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕм дӕумӕ ис иу хӕслӕвӕрд. Мӕнӕ ацы дыууӕ сасирӕй иу равзарын хъӕуы. Иу сасир дынджырдӕр, иннӕ стырдӕр, иу схӕцмӕ ӕз ӕм не ххӕссын. Уый та мӕнӕ? О, мӕнӕ дынджыр сасир, гыццыл сасир, сӕ хуынчъыты дӕр афтӕ алыхуызон. Ацы сасиртӕй дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕуы, кӕцы дзы взарыс? Мӕнӕ къаннӕгдӕр чи у, уый. Къаддӕр. Йӕ зиллак растдӕр у. Айда гыццыл зылын ахӕцыди. Ерма хуынчъыты кой кӕнын федтай? Техникон зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕймӕгтӕй уайтагъддӕр бафиппайдта, ома, дам, йӕ зиллак растдӕр у. Фӕлӕ уӕддӕр хуынчъытӕ бынтон ферох кӕнӕм, уый мӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, Люда, абон нӕ уазӕг йӕ ныхӕстӕ луардзӕнис тынг лыстӕг ӕмӕ тынг бӕстон. Иугӕр уыцы сасирмӕ йӕ ных сарӕзта, уӕд. Мӕумӕ цӕттӕ дӕ, нӕ, Анатолий? Уӕдӕ, уӕдӕ сасирӕй луаргӕ. Райдыдтам уӕдӕ луарыны куыст. Ӕрдӕбоны дӕхӕдӕг дӕр загътай дыууӕрдӕм кӕны боныхъӕд, зӕгъгӕ. Эр иуӕй иу ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ боны боныхъӕд кӕй фӕхъармдӕр и ӕмӕ температурӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрмӕ кӕй цӕуы, уый у мӕнг хъуыддаг, ома мӕнӕ потепление кӕй хонынц, уый дам раст нӕу, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ зӕгъынц, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, мӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Цӕмӕйдӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы нӕ зӕххы къори. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Нӕдӕр иутӕ сты раст мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕдӕр иннӕтӕ сты раст. Уый тыххӕй мӕ ивгӕ цӕуы боныхъӕд, ивгӕ цӕуы климат. Ӕмӕ йӕ ӕппындӕр мацӕмӕ дарӕм, уый раст нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, климаты ивгӕйӕ ӕрдзы уавӕртӕ ивынц, ӕмӕ уыдон та адӕймагӕн йӕ царды уавӕрты, йӕ царды архайды мидӕг тынг бирӕ нысаниуӕг и. Зӕгъӕм, фарон августы мӕйы дунейы фӕндзай дыууӕ паддзахады минӕвӕрттӕ эксперттӕ ӕрӕмбырд сты, сӕдӕйӕ фылдӕр уыдысты. Ӕмӕ рауагътой ацы фарстаты фӕдыл сӕ ныхас, доклад. Ӕмӕ уый фӕдыл CNN афтӕ ахӕм хабар рауагъта, зӕгъгӕ, 12 азы ма нын баззади, цӕмӕй нӕхи ӕрдзон фыдбылызтӕй бахизӕм, уый тыххӕй. Ахӕм катайаджы ныхас уыди, фӕлӕ дзы бындур ницы и бынтондӕр. 12 азмӕ ницы бӕлвырд ницы бӕллӕхтӕ ӕрцӕудзӕнис. Фӕлӕ хъусдарын кӕй хъӕуы, уый та ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Анатолий ма мӕнӕ Люда цы ахуыргӕндты кой кӕны, уыдон иутӕ афтӕ зӕгъынц, иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хатдзӕгтӕ цӕуылдӕр ӕнцайынц. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ хъуыды кӕнынц сӕ иутӕ дӕр ӕмӕ сӕ иннӕтӕ дӕр? Температурӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕны, зӕгъгӕ, уый уымӕн ис ӕвдисӕндартӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ температурӕ барынц дӕсгай азтӕй фылдӕр, бирӕ. Дӕргъ ӕмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм куы ркӕсай, уӕд ӕцӕгӕйдӕр зыны температурӕ бӕрзонддӕр кӕны. Фӕлӕ цас бӕрзонддӕр кӕны, зӕгъӕм, фӕстаг ӕнус температурӕ фӕфылдӕри иу градусӕн йӕ ӕртӕ цыппӕрӕм хайы, ома градусӕн 75 проценты уыйбӕрц. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр сагъӕссаг у, фӕлӕ ома исты стыр бӕллӕхтӕй тӕссаг у, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, ды математиктӕ, Анатолий, ӕмӕ уыцы 75 процентӕн йӕ бон цӕмӕ у расайын? Дунеон фурдӕй куы зӕгъӕм, уӕд йе мвӕзад цас схиздзӕни? Ӕви ӕппындӕр не схиздзӕн? Бӕрӕг нӕу. Ацы фӕзындтӕ сты тынг вазыгджын ӕмӕ тынг бирӕ фактортӕ банымайын хъӕуы. Ӕмӕ абон ахуыргӕндты къухы уыйбӕрц ӕрмӕг, уыйбӕрц бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй бӕлвырд зӕгъой, куыд уыдзӕнис иу 10-20 азы фӕстӕ, уый. Хъуамӕ мит уара, мах та хурбонтӕм кӕсӕм ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Раздӕр ацы рӕстӕгы уыди мит, уазал, фӕлӕ ерын цы у, нӕ йӕ ӕмбарын. Хъарм у, хъарм, уый хорз у. Мит нал уары. Хур ракаст, адӕм ӕддӕмӕ рацыдысты. Стӕр ӕнахуыр ивтытӕ кӕны, хъуамӕ ацафон афтӕ хъарм ма уа. Хъуамӕ ацафон мит уа, уазал дӕр уа. Мӕ ацы аз нӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр афтӕ у. Дымгӕйӕ тӕрсын мӕ ма ахӕсдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ афойнадыл мит дӕр, тӕф дӕр, тӕркъӕвда дӕр, малцы дӕр. Мӕ йӕ афоныл куы нӕ уа, уӕд, уӕд уымӕ кӕсы диссаг. Уый хорз нӕу. Адӕймаг хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕна фыццаджыдӕр. Дыккаджыдӕр, ӕртыккаджыдӕр. Тынг дымгӕ куы фӕкӕны, тынг фӕтӕрсын. Дымгӕйӕ. Тынг дымгӕ. Нӕ, нӕ уарзын уазал. Зӕгъӕм, ахӕм рагныхас и, зӕгъгӕ, 2040 азмӕ 2 градус фӕфылдӕр уыдзӕни температурӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Иугонд Нациты Организаци ахӕм фӕндон бахаста, цӕмӕй паддзахадтӕ бацархайой ӕмӕ 2005 азмӕ 2 градусӕй фылдӕр ма фӕуа температурӕ. Ер цӕмӕй цы хъуамӕ бакӕной паддзахадтӕ, уый та у, цӕмӕй паддзахадтӕ цыдӕр арӕнтӕ рывӕрой сӕхицӕн, сӕ зианхӕссӕг куыстуӕттӕ чи сты, уыдон уыдонӕн кӕнӕ сӕ куысты уавӕр фӕхуыздӕр кӕной, кӕнӕ та сӕ продукци фӕкъаддӕр кӕной, хъуамӕ исты рымысой, цӕмӕй температурӕ фӕфылдӕр кӕныныл цы цы ндавы, уыцы аххосӕгтӕ аиуварс кӕной. Цымӕ сразы уыдзысты сӕ продукци куы къаддӕр кӕнын? О, о, фарста дӕр уый мидӕг и, афтӕ ничи сразы уыдзӕнис. Зӕгъӕм, мӕнӕ 1990 азы Киото, уый япойнаг горӕт, уым ӕрӕмбырд сты бирӕ паддзахӕдты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахӕм фӕндон рахастой Киотойы протокол, зӕгъгӕ. Зындгонд документ у, алчидӕр ӕй зоны, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ иум дӕр иу фарстатӕ дзырд цыдис. Абоны онг уыцы уыцы протокол сфидар кодтой 192 паддзахады. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ не сфидар кодтой уыцы гӕххӕтт. Сӕхи ницы уынӕг скодтой. Сӕхи ницы уынӕг скодтой. Афтӕмӕй та уыцы температурӕ фылдӕр кӕй кӕны, уый цӕй аххос кӕнынц, уымӕн йӕ 35% хауынц Америкмӕ. Адӕмы архайдӕй аразгӕ уыдзӕни боныхъӕд ӕви куыд? Адӕмы архайд кӕй ндавы ӕрдзы ӕнӕниздзинадыл, уый бӕлвырд у, уый дзырддаг нӕу. Дӕумӕ гӕсгӕ цал проценты? Иугӕр математикӕйыл дзурӕм. Проценты зын зӕгъӕн у. Ныртӕккӕ сазирӕй луаргӕ загътам, фӕлӕ сазирӕй луаргӕ проценттӕ не сты, фӕлӕ цы дзурӕм, уымӕн йӕ мидис у сазирӕй луаргӕ. Ӕцӕг бӕлвырд чи у, хи кой кӕнӕм. Бирӕ бирӕ кӕнгӕ у адӕймаджы архайдӕй. Фӕлӕ канд адӕймаджы архайдӕй нӕ, ӕрдзы ис йӕхи процесстӕ, йӕхи ивындзинӕдтӕ. Ӕмӕ хаттӕй-хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаджы архайд ӕрдзы ивындзинӕдтӕ, ома ӕппӕрццаг ивындзинӕдтӕ фӕтыхджындӕр кӕны. Фӕлӕ афтӕ архайӕн дӕр ис, цӕмӕй ӕрдзӕн йӕ ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, ӕвӕрццаг миниуджытӕ фӕтыхджындӕр кӕна адӕймаджы архайд. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг афтӕ архайа, уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ зонындзинӕдтӕ, ома ахуыргӕндты бауадзын хъӕуы, цӕмӕй ацы фарстатыл бакусой лӕмбынӕг, бирӕ-бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕрӕмбырд кӕной, ӕмӕ уӕд стӕй уыцы зонындзинӕдты бындурыл цыдӕр хатдзӕгтӕ аразӕн уыдзӕнис бӕлвырддӕрӕй. Иугӕр адӕмы кой кӕнӕм ӕмӕ ӕрдзыл сӕ хъуыддӕгтӕ иуӕй хатт рӕстмӕ нӕ ахадынц, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ хӕрзӕрӕджы не ппӕт дӕр ӕй уыдтам, Австралийы цы ӕрдзон бӕллӕхтӕ ӕрцыдис, уый. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм стыр зынгсирвӕзтытӕ, бирӕ цӕрӕгойтӕ дзы фесӕфтис ӕмӕ адӕмон хӕдзарадӕн стыр зиантӕ рхаста, уый ууыл нӕ дзурӕм абон, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ ахӕм ӕрдзон фыдбылызтӕ дӕр искуыд ахадынц иумӕйаг температурӕ зӕххы къорийыл. Ӕнӕмӕнгӕй ахадынц. Уый стыр бӕллӕх уыди ӕмӕ канд Австралийы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунеон климат дӕр ахадынц. Кӕд тыхджын нӕ, уӕддӕр ахадынц. Нӕ цардарӕзт афтӕ у, нӕ царды фӕтк афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕ ӕртагӕй цӕрӕн нӕй. Ӕртаджы фӕрцы хъарм кӕнынц нӕ хӕдзӕрттӕ, змӕлынц нӕ хӕдтулджытӕ, тӕхынц хӕдтӕхджытӕ, нӕ фабриктӕ, заводтӕ кусынц. Ӕмӕ ӕртаг фылдӕрӕй-фылдӕр судзын. Ӕртаг судзын, афтӕ сӕ хонынц, зӕгъгӕ, ӕвзалы донгуыртӕ, нӕ углеводороды. Уыдон сты цытӕ нефть дуры нефть ӕмӕ газ, нӕ газ, ӕрдзон газ. Ӕмӕ уыдон хонынц ма сӕ афтӕ дӕр хъӕрмуат, хъӕрмуат газтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон судзынц йӕ фӕдыл сайы хъӕрмуаты эффект, парниковый эффект уырыссагау. Ӕмӕ цы у уый парниковый эффект, хъӕрмуаты эффект цы у? Ӕртаг судзгӕйӕ энерги райсӕм, фӕлӕ ма уый рахицӕн вӕййынц йӕ газтӕ. Мӕ атмосферӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕ уыдонмӕ та ахӕм миниуӕгимӕ атмосферӕйы куы сбирӕ вӕййынц, уӕд хуры тынтӕ зӕхмӕ цӕуынӕн уыйбӕрц ницы хъыгдарынц. Фӕлӕ зӕхх куы хъарм кӕны, уӕд зӕхх йӕ хъарм дӕтты ӕмӕ цӕрӕгойтӕ, зайӕгойтӕ иу дзы хъармӕй цӕрын зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ дарддӕр уыцы хъарм апарахат вӕййы уӕлдӕфы, стӕй уӕд космосмӕ, фӕлӕ уыцы газтӕ куы сбирӕ вӕййынц, уӕд хъармӕн йӕ иу хай нал ауадзынц. Фӕстӕмӕ. Фӕстӕмӕ йӕ нал ауадзынц ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны цадӕггай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ температурӕ, температурӕ дӕр хизы уӕлӕмӕ. Ахуыргӕндтӕн сӕ бон ницы рхъуыды кӕнын у, цӕмӕй уыцы газы цъарӕй схонӕм, цы схонӕм, уый цӕмӕй пырх кӕна ӕмӕ космосмӕ цӕуа. Цы нӕ хъуыды кӕнынц иу ахӕм куы нӕ Ис, хъуыды кӕнынц ахӕм хабӕрттӕ ис, фӕлӕ дзы ома мӕнӕ практикон ӕгъдауӕй равдисой ахӕм уавӕрмӕ нырма никӕцы хъуыды рцыдис. Нырма ахӕм хабар дӕр имӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Эксперттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕнусы фӕудмӕ, мӕнӕ ацы дыууын фыццӕгӕм ӕнусы кӕронмӕ ног энергийы гуырӕнтӕ ссарой ахуыргӕндтӕ. Зӕгъӕм, хуры цы хъарм кӕны, стӕй стъалытӕ цӕмӕй ӕрттивынц, уыцы энерги у тынг егъау. Ӕмӕ уыцы энерги у химион реакци цӕуы хуры хуылфы. Ме хонынц термоядерон реакци. Йӕ кой хъуыс, йӕ кой ис. Ӕмӕ уыцы реакци зӕххон уавӕрты куы базоной кӕнын, уӕд уый тынг бирӕ энерги ратдзӕн, уыцы энерги уыдзӕни аслам, стӕй уӕд ӕрдзӕн дӕр ӕппындӕр ницы зиан хӕсдзӕн. Ӕмӕ нӕ цы нӕ уадзы зӕххон уавӕрты уыцы хъуыддагмӕ рцӕуын? Хуры уавӕртӕ нӕм кӕй нӕй, уый? О, уым тынг тӕвд у. Мӕ афтӕ дӕр ма хонынц уазал, термоядерон синтез, уазал. Ома уым бирӕ градустӕй минтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ зӕххон уавӕрты ӕрцӕуа уыцы хъуыддаг, уый та у тынг зын хабар. Ӕмӕ уыцы сусӕгдзинад куы рабӕрӕг, уӕд уыдзӕни тынг стыр сгуыхт. Иууыл хӕстӕгдӕр уыцы хабармӕ балӕууыдысты советтон физиктӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ахӕм ныфс зӕгъӕн и, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар куы рцӕуӕд, фыццаг уыдзысты уырыссаг ахуыргӕндтӕ, уырыссаг физиктӕ. Уый та иннӕ фадат, цӕмӕй фӕкъаддӕр уа температурӕйы бӕрзонд кӕныны хабар. Ай бӕллӕх нӕу. Змӕнтгӕ иннӕтӕ кӕнынц уырысы ахуыргӕндтӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ? Уымӕ арӕх вӕййы афтӕ. Сирийы, Ливийы, уым чи сызмӕста, Амырык сызмӕста, уырыс та сӕ сабыр кӕнынц. Анатолий, иу ахӕм хъуыддаг ма иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ адӕймаджы цардархайд ахады боныхъӕдыл, уӕд куыд математик, уый тыххӕй мӕнӕ ядерон зымӕг кӕй хонынц, уый ма фехъусай, уымӕн уӕвӕн нӕй. Бамбарын ма йӕ, кӕд дӕ хорзӕхӕй абон нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр, уый цавӕр зымӕг у ӕмӕ цӕмӕй тӕссаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Людӕ, ацы ран цӕмӕй фӕтӕрсӕм, не ппӕт дӕр уыцы хабӕрттӕ сты. Дӕ хорзӕхӕй. Ядерон зымӕг мӕнӕ мах фӕтӕрсӕм, уый тыххӕй йӕ не рымысыдысты. Уый рымысыд, цӕмӕй ядерон хӕст ахӕммӕ чи хъавыди, уыдон фӕтӕрсой ӕмӕ мауал бауӕндой, уый тыххӕй. Ӕмӕ ядерон зымӕгы хъуыддаг бахынцыдтой математиктӕ. Советтон ахуыргӕндтӕ, ахӕм ахуыргонд уыди Моисеев, Никита Моисеев, йӕ группӕимӕ бахынцыдтой Цы рцӕудзӕнис ӕмӕ бирӕ-бирӕ ядерон срӕмыгъдтытӕ куы уа зӕххы цъарыл, уӕд. Ӕмӕ куы бахынцыдтой, уӕд рабӕрӕг и ахӕм хабар. Зӕххӕй иуӕйбӕрц сӕг, фӕздӕг ӕмӕ фӕнык сыстдзӕни уӕлдӕфы ӕмӕ хур сыхгӕндзысты, хуры тын зӕхмӕ нал хӕццӕ кӕндзӕнис, ӕмӕ уӕд зӕххыл зӕхх ныууазал уыдзӕн ӕмӕ иунӕг удгоймаг дӕр нал баззайдзӕни, аскъуыйдзысты иуылдӕр цӕрӕгойӕ, зайӕгойӕ. Ӕмӕ уыцы фӕзынд рахуыдтой ядерон зымӕг. Ӕмӕ уый куы апарахат и, уӕд политиктӕ тынг фӕтарстысты, стӕй афтӕ чи хъуыды кодта, ома ядерон хӕсты исты рамбулӕн и, уыдон дӕр фӕтарстысты ӕмӕ дӕсгай азты дӕргъы йӕ кой нал уыди ядерон хӕстӕн. Стӕй мӕнӕ ӕндӕраз, кӕд ма хъуыды кӕнут, Путин куы равдыста, цы Уӕрӕсемӕ цы ног хӕцӕнгӕрзтӕ уый дӕр уый фӕдыл уый тыххӕй уыди, цӕмӕй йӕ зоной хылкъахджытӕ, хӕсткъахджытӕ. Ӕнцад бадут, нӕ? Ӕнцад бадут, уый тыххӕй ӕмӕ кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ома йӕхи бафснайдзӕнис ӕмӕ аивӕрздзӕнис исты ахӕм ядерон конфликт куы рауайа, уӕд. Фӕлӕ сын ӕй Путин бамбарын кодта, ничи аивӕрздзӕн. Бӕстӕ куы фӕхъарм уа, уӕд ахӕм ницы ӕвзардзынӕ ӕмӕ може афтӕ хъӕуы. Афтӕ ӕрдз куы ива, уӕд бынтон афтӕ ӕвиппайды, уӕд уый хорз нӕу. Мах ахӕм боныхъӕдтыл ахуыр не стӕм. Мӕ адӕймаг йӕхи бирӕтӕ мӕнӕ метеочувствительнитӕ кӕй фӕхонынц, уыдон сӕхи ӕвзӕр ӕнкъарынц. Адӕм цӕгӕдӕр афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ зымӕджы хъуамӕ мит бирӕ уа, фӕлӕ ӕз лично сӕрд уарзын фылдӕр. Боныхъӕдӕй райгӕ дӕн. Куыд ӕз мӕ уд райгӕ у. Тынг хорз у, мандаринтӕ нӕм рӕздӕн. Анатолий, ма науый дӕ цӕсты рахастай иу ӕвӕццӕгӕн ды дӕр. Ӕмӕ зӕххын куыстытӕ арӕхӕй-арӕхдӕр цыма кӕнынц. Кӕд арӕхӕй-арӕхдӕр кӕнынц, уӕддӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕхх банкъуысы. Куыд дӕм кӕсы, Анатолий, уый Ирӕцы уавӕримӕ баст у? Температурӕ кӕй фӕфылдӕр, уыимӕ? Нӕ, уымӕн та ӕндӕр, ӕндӕр аххосӕгтӕй. Зӕххынкъуыстытӕ арӕхдӕр кӕнынц, стӕй тыхджынӕй-тыхджындӕр. Фӕтӕрсын ӕй кодта Ира. Стӕй ма дӕ иу хатт фӕтӕрсын кӕндзынӕн, уый фӕстӕ нал. Стӕй ма афтӕ картӕмӕ куы ркӕсай, зӕххынкъуыстытӕ уартӕ, зӕгъӕм, иу 20 дӕсмӕ 20 азы дӕргъы кӕм нысангонд сты, уӕд афтӕ Кавказы сӕйраг хӕхтӕм ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр кӕнынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныртӕккӕ Кавказы хӕхты змӕлд тыхджын, тыхджындӕр у, зӕгъӕм, иу фӕстаг фӕндзай азы бӕрц. Афтӕ зынгӕ арӕхджындӕр у. Ӕмӕ иуырдӕм дӕр тынг зӕрдиагӕй хъус дарын хъӕуы. Ам уый зӕгъын хъӕуы мӕ ӕрдзы хъуыддӕгтӕн бауромӕн нӕй. Цыфӕнды куы бакӕнӕм, уӕддӕр йе зӕгъӕм мӕнӕ хъуыдымӕ кӕнут хъолхъайы цъити куы рацыди, уӕд уый кӕуылты диссаджы хъуыддаг уыд, нӕ уымӕн цы хъуамӕ бакӕнай, уымӕн бауромӕн нӕй. Фӕлӕ зонын хъӕуы ӕрдзӕн йе гъдау, ӕрдзы фӕткӕвӕрд, ӕмӕ куы зонай, уӕд ӕй развӕлгъау дӕ бон у ӕмӕ цыдӕр барӕнтӕ райсай, цӕмӕй фыдбылызтӕ ма рцӕуа. Ома фыдбылызтӕ рцӕудзӕнис, фӕлӕ дзы бахизай дӕхи, дӕ фӕллой, дӕ фӕндӕгтӕ, дӕ бӕстуӕттӕ. О, Хер зӕгъӕм, уыцы цъити куы рацыди, нӕ, уӕд ма хъуыды кӕнут, уым комы мидӕг цы нӕ бӕстыхай уыди, уӕдӕ хӕрӕндӕттӕ, уӕдӕ дачӕтӕ, уӕдӕ лагертӕ, ӕмӕ уыдон иууылдӕр ныххафта, йӕ размӕ, йӕ разӕй сӕ рахаста. Ныр нӕ фыдӕлтӕй ахӕм рӕтты хӕдзар никуы арӕзтой, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, уыдон хӕхты схъомыл сты ӕмӕ хӕхты хӕхтӕн хӕхты гъдау зыдтой. Мах та рацыдыстӕм хӕхтӕй, горӕты цардыстӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, хӕхты культурӕ фесӕфтам. Хӕхты культурӕйы цӕстӕнгасӕй, ома схъӕддаг стӕм, бацыдыстӕм мӕнӕ доны фарсмӕ, ӕнцондӕр у, мӕ фарсмӕ ӕрцӕрӕм, зӕгъгӕ. Уыцы культурӕ фесӕфтам. Мах хӕхты цӕрӕм, хӕхты цӕргӕйӕ, ма зонай хӕхты цы цӕуы, цы хабӕрттӕ цӕуы, уый гӕнӕн нӕй, хъуамӕ зонӕм. Ӕз ма хъуыды кӕнын, раздӕр-иу уӕртӕ Сӕнайы хохы цъупмӕ кӕсгӕйӕ, иууылдӕр-иу уыдис митӕй ӕмӕ ихтӕй ӕмбӕрзт. Ныр иуӕй-иу хатт сӕрды йӕ иу фахс уӕртӕ ныгуылӕнырдыг, скӕсӕнырдыгӕй алӕгуын вӕййы, ӕмӕ дзы цыдӕр сау тӕлмытӕ разыны иуӕй-иу хатт тӕппытӕ. Уый, мыййаг, мӕнӕ абон цӕуыл дзурӕм, уыимӕ баст нӕу? Уӕлдӕфы температурӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕны зӕххыл къуырийыл. Уымӕн ӕндӕр аххосӕгтӕй. Ям та Сӕнайы хох у вулкан. Ӕмӕ вулкан та ӕрма йӕ куыст нӕ фӕци. Ӕмӕ Сӕнайы хохы хуылфы иу авд километры, дыууиссӕдз километры уым ис магмӕ. Магмӕ та у сахары хуызӕн тӕнгъӕд ӕмӕ абухы, ӕзмӕлы, йӕхицӕн фӕндӕгтӕ агуры. Уымӕй дарддӕр ма зӕххуӕл цъаруӕфтӕ къӕйтӕ-къӕйтӕ нӕ, уыцы къӕйтӕ змӕлынц, куы кӕрӕдзи нылхъивынц, куы та фӕуӕрӕхдӕр вӕййы се хсӕн зыхъхъыртӕ. Уыцы зыхъхъырты тӕвд цӕуы уӕлӕмӕ. Ӕмӕ уӕлцъармӕ бынтон не схӕццӕ вӕййы, уӕд уый вулканы срӕмыгъд хуыйны, фӕлӕ зӕххы уӕлцъары температурӕйы лындавы ме фӕхъармдӕр кӕны. Ерманы Хъолхъайы цъитийы рацыдӕн дӕр йӕ аххосӕгтӕй иу хӕуый уыдис уыцы вулканы куыст. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ цӕй кой кӕныс, ома фӕхстӕ кӕмдӕр фӕгӕмӕхтӕ вӕййы. Фӕгӕмӕхтӕ вӕййы, гӕнӕн и уый дӕр уыцы хъуыддагимӕ баст у. Ома йӕ алфӕмбылай, хохы алфӕмбылай температурӕ кӕд фӕфылдӕр и, уӕддӕр ха Градусӕй фылдӕрмӕ уый уыйбӕрц нӕ бандавдзӕни, ома фӕгӕмӕхтӕ уа. Анатолий, Людӕй цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, дын зӕрдӕ дыууӕ хатты фӕтӕрсын кӕнынӕй бавӕрдтай, ӕмӕ дын ӕртӕ баисты ӕмӕ мӕм ахӕм каст ӕрбакодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма бон бирӕ цыдӕртӕ фехъусдзыстӕм, тӕрсын цӕмӕй хъӕуы. Уӕвгӕ тӕрсын дӕр уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ хи хъахъхъӕнын, нӕ? Стӕй цӕттӕ уӕвын. О, ӕмӕ цӕттӕ уӕвын, зӕххынкъуыст куы рцӕуа, уӕд Ир афтӕ зӕгъыс, хохы дӕр зонын хъӕуы, хохы культурӕ ӕмӕ дзы ома цы зонын хъӕуы? Зӕхх куы банкъуыса, уӕд хъуамӕ дӕхи куыд дарай, уый ӕви йӕ бауромӕн куы нӕ и? Куыд, цӕмӕй цӕттӕ хъуамӕ уа адӕймаг? Иугӕр ахӕм бӕллӕх куы рцӕуа, уӕд иу адӕймаг низ бакӕндзӕнис. Мах дзурӕм, адӕймагад, нӕ паддзахад, хицауад цы хъуамӕ бакӕна, цӕмӕй кӕцы бӕллӕхтӕй нӕхи бахизӕм. Цы хъуамӕ бакӕна? Цы хъуамӕ бакӕна? Иу фӕрӕзи ӕрмӕстдӕр. Ахуыргӕндтӕ хъуамӕ лӕмбынӕг бакусой кӕцы хабӕртты аххосӕгтыл. Нӕ хӕхты цы хабӕрттӕ цӕуы ӕмӕ дзы цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыдон хъуамӕ зоной лӕмбынӕг. Ӕмӕ уыцы куыст цӕуы, зӕгъӕм, махӕн нӕ республикӕйы нӕ Дзӕуӕджыхъӕуы зонадон центр уартӕ Хъолхъай куы рцыди, уыцы бонӕй абонмӕ алы аз дӕр ӕппынӕдзух йӕ хъус дары хӕхты цы хабӕрттӕ цӕуы, уымӕ. Ӕмӕ уыдон зонгӕйӕ хицауад та хъуамӕ ахуыргӕндтӕй райса уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕд исты тӕссаг хъуыддаг и, ӕмӕ тӕссаг бӕллӕхтӕ ӕрцӕуӕн кӕм и, хиуырдыгӕй адӕмы рагагъоммӕ бафӕдзӕхса ӕмӕ сын баххуыс кӕна, цӕмӕй уыцы бынӕттӕй сӕхи дарддӕр айсой. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уыцы куыст ахуыргӕндтимӕ дӕр, стӕй хицауады ӕххуысы хабӕртты дӕр фаг сты ӕви бынтон хорз нӕ кусынц? Адӕймаджы цардыл дзырд куы цӕуа, адӕймаг фыдбылызӕй аивӕрза, ууыл дзырд куы цӕуа, уӕд фаг не сты ӕппындӕр ницы хабӕрттӕ, ӕрмӕстдӕр 100% гарантийӕ. Анатолий, чысыл раздӕр Киотойы кой скодтай, ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, кӕд рӕдинодмӕ-иу сраст кӕн, фӕлӕ махӕй уыйас нӕ зонӕм, ды хуыздӕр зондзынӕ ӕнӕмӕнг, стӕй нӕм чи кӕсы абон, уыдонӕй дӕр хуыздӕр. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы ахуыргӕндтӕ куы рӕмбырд вӕййынц ӕмӕ цыдӕр уынаффӕтӕ куы рахӕссынц, уӕд уыцы уынаффӕтӕ уыцы бонӕй дарддӕр нӕ ахӕццӕ вӕййынц ӕмӕ бӕлвырд хъуыддӕгтӕм нӕ рахизынц. Уыцы ӕмбырдтӕй исты пайда ис, исты хъуыддӕгтӕм ӕрцӕуынц ӕмӕ дзы мӕнӕ практикон ӕгъдауӕй сӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ, ахӕм дӕнцӕг дӕ бон ӕрхӕссын у? Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхӕстӕй хъуыддаг нӕ рӕзы, фӕлӕ хъуыддаджы размӕ та ныхас вӕййы. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ кӕд уайтагъд царды нӕ рацӕуынц, уӕддӕр ӕндавынц ахуыргӕндты куыстыл дӕр ӕндавынц, стӕй уӕд хицауадты, паддзахадты куыстыл дӕр ӕндавынц. Ӕмӕ йӕ уӕлвӕд кӕд ницы рауайы уыцы уынаффӕтӕн, уӕддӕр рӕстӕг цӕуы ӕмӕ куы иу уынаффӕ, куы иннӕ уынаффӕ царды гыццылгай-гыццылгай разыны, уый ӕнӕмӕнг у. Люда, цалынмӕ нӕ нӕ уазӕг бынтон не стыхст, уӕдмӕ ма иу сусӕгдзинад раргом кӕнӕм, мӕнӕ мӕ бон Ма нын видео уазджытӕ дӕр ис ӕмӕ табуафси чи сты. Ой, Юра, иумӕ дыууӕ не сты, нӕ уазджытӕ дӕр цалдӕр сты ӕмӕ мах ӕрдӕбон зӕххон куыстыты кой кодтам ӕмӕ бафарстам нӕ республикӕйы геофизикон ивддзинӕдты центры кусӕг Заалишвили Владиславы, цы нын загъта зӕххон куыстыты аххосаг сӕ мидӕг и. Бакӕсӕм аныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Табуафси. Вся наша жизнь... Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ цард биологон сахаттӕй, ома биоритмтӕй арӕзт у. Биоритм у, адӕймаг цӕмӕй цӕры, уый ӕвдисӕн. Йӕ куысты уавӕртӕ, царды зындзинӕдтӕ, ӕнӕниздзинад, уыдон иууылдӕр уымӕ хауынц. Алы адӕймаг дӕр лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕна, уӕд бамбардзӕн, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цавӕрдӕр ӕрхӕндӕджы уацары кӕй бахауы, уый. Ӕрдз дӕр афтӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрдзы ӕрцӕуынц ивддзинӕдтӕ. Зӕххы змӕлдтытӕ дӕр афтӕ вӕййынц. Фӕлӕ алы бӕсты дӕр алыхуызон замантӕм ӕрцӕуынц. Куыд арӕх вӕййынц, уый та базонӕн ис, ахуыргӕндтӕ рагзамантӕй нырмӕ нӕ дуджы бонтӕм цы фыстытӕ кӕнынц, уымӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ раиртӕстой нӕ дуджы зӕххынкъуыстытӕ арӕхдӕр кӕй цӕуынц, уый. Мах хуымӕтӕг бӕстӕйы нӕ цӕрӕм. Нӕ алыварс вулкантӕ ис. Хъазыбег, йӕ разы Эльбрус. Иу цымыдисаг хабар ма. Вулканты срӕмыгъдтытӕ алкӕддӕр баст уыдысты адӕмы змӕстытимӕ, хӕст ӕмӕ революцион хабӕрттимӕ. Анатолий, байхъуыстам специалистмӕ, дӕуӕн та дӕ хъуыды цавӕр уый фӕдыл? Разы дӕн ӕз Владиславимӕ. Зӕххӕн йӕхи йӕхи ивындзинӕдтӕ ис, йӕхи ритм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон, уыдонӕй аразгӕ у, зӕххы алфӕмблай цӕуы уыдон уыцы хабӕрттӕ. Ома, ӕрдӕбон куыд загътам, канд адӕймаджы архайдӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕрдзон ивындзинӕдтӕ дӕр ӕндавынц мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, температурӕйы фылдӕр кӕныныл, уый ууыл. Мама ноджы афтӕ дӕр загъта, ома, дам, мӕнӕ фӕстаг азты адӕмы хсӕн хӕстытӕ куы вӕййы, уӕд зӕххынкъуыстытӕ дӕр арӕхдӕр вӕййынц. Уый дӕр баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ кӕрӕдзимӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сты уый тыххӕй ӕмӕ йӕ бирӕтӕ рахатыдысты уыцы хабар. Ир зӕгъӕм, хӕсты рӕстӕджы фылдӕр сывӕллӕттӕ гуырынц фылдӕр лӕппутӕ. Уый дӕр бӕлвырдгонд у. Фӕлӕ, фӕлӕ цӕмӕн афтӕ уайы, уыдӕттӕ та лыстӕг хъуыддӕгтӕ сты. Ӕмӕ сын абон нӕ сасирӕй байуарӕн тынг зын уыдзӕни, балуарӕн тынг зын уыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ кӕронмӕ ӕмбӕрстгонд не рцыди уыцы хъуыддӕгты хабар. Гьер махӕн республикӕйы территорийы хауы аст баллон зӕххынкъуыстыты территоритӕм. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ алы ран дӕр ахӕм аразын хъӕуы, ахӕм хӕдзӕрттӕ ма хъуамӕ уой къӕйы хуызӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕм тынгдӕр фидар кӕнын хъӕуы, кӕм та къаддӕр хиудӕтты дӕр зонын хъӕуы, хиудӕтты картӕтӕ аразы Владислав, ӕмӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Ирма уӕд мӕм иу ахӕм фарст сӕвзӕрди. Иугӕр ӕй нӕ фыдӕлтӕ зыдтой ӕмӕ ӕрдз йӕхи куыд дары, уӕд цымӕ мӕсгуытӕ дӕр афтӕ арӕзт цыдысты ӕмӕ дзы аст балы зӕххынкъуыстмӕ бахъыгдара? Мӕсгуытӕ цал балӕн фӕразынц? Фӕразынц. Мӕсгуытӕ арӕзтой къӕйтыл, къӕдзӕхыл. Ӕмӕ къӕдзӕхимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмызмӕлд кодтой. Хорз фарста у, фӕлӕ йын бӕлвырд дзуапп зӕгъын зын у. Ну, афтӕ историйы бӕрӕг нӕу, нӕма мӕсыг зӕхх ӕнкъуысты рӕстӕг нызгъӕлди, уый нӕй, нӕ? Ахӕм нӕ фехъуыстон, нӕ фехъуыстон. Уда зыдтой ӕмӕ иннӕ фыдӕлтӕ. Анатолий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ адӕмы хсӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕрдз, дам, йӕхи хъахъхъӕнын фӕразы, зӕгъгӕ, уый цас цавӕрдӕр мифологон зондахастимӕ баст нӕу, ӕви ӕцӕг дзы цавӕрдӕр хъуыды ис, мӕнӕ ахуыргӕндтӕ дӕр йе ргом кӕм аздахиккой, ахӕм хъуыды. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр сӕ бон афтӕ зӕгъын уаид, ӕмӕ иугӕр ӕрдзӕн адӕм знаггад хӕссынц, уӕд кӕцыдӕр бон сабухы, ӕмӕ сын йӕхӕдӕг тыхджындӕр кӕй у, уый сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны. Ис уыцы дыууӕ хъуыддаджы хсӕн исты бастдзинад? Адӕймаг адӕймаг дӕр ӕрдзӕй рацыдис, нӕ? Ӕмӕ ӕрдзӕй конд у, фӕлӕ адӕймагӕн ис зонд ӕмӕ химбарындзинад. Уымӕ гӕсгӕ ӕрдзон хъуыддӕгтӕ кӕддӕр-кӕддӕр уд сӕ бауадзы йӕ зонды мидӕг. Адӕймаг афтӕ, ома, ахӕм фӕлгонц йӕхицӕн сныв кӕны, цыма мӕнӕ ӕрдз дӕр удгоймаг у ӕмӕ йын ис йӕхи мбарындзинад. Уый уӕд абон цӕуыл дзырдтам, зӕххынкъуыст адӕмы царды уа кӕрӕдзимӕ баст сты ӕмӕ ӕрдзмӕ адӕймаг кӕрӕдзимӕ ӕнгом баст кӕй сты, уый хъуамӕ бамбарӕм. Ӕмӕ йын зиан куы хӕссӕм, уӕд фӕстӕмӕ уыцы зиан нӕхимӕ дӕр здӕхы фыдбылызты хуызы. Афтӕ растдӕр уыдзӕн. Уӕд ма иу ахӕм фарст, фӕстӕмӕ та куы раздӕхӕм, мӕнӕ температурӕ кӕй фӕуӕлдӕр и, йӕ уый тыххӕй. Иуӕй-иу ахуыргӕндтӕ, уыимӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕппындӕр ма ма тыхсут ӕмӕ мӕнӕ температурӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Ома ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕгмӕ уыцы хъарм бонтӕ ӕмӕ боныхъӕд раивдзӕни, уазал кӕнын кӕй райдайдзӕн дуне, йӕ уый ома ледниковый период кӕй хонынц. О. Уый у гипотезӕ, ома ахӕм хъуыды ис, фӕлӕ йын бӕлвырдгӕнӕнтӕ афтӕ фидарӕй зӕгъӕм, ӕцӕгӕй афтӕ уыдзӕни, уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ фаг нӕма не сты. Гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ рауайа, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ма рауайа. Нырыккон наукӕйӕн йӕ бон уый зӕгъын фидарӕй нӕу. Мӕхиумӕ гӕсгӕ, ахӕм гипотезӕтӕ сты иутӕ ӕмӕ дыууӕтӕ не сты, уыдон сты бирӕ. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, ӕрдзы хъуыддӕгтӕ сты тынг вазыгджын. Людӕ, иугӕр нӕ уазӕг боныхъӕды кой скодта, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй йын йӕ размӕ иу фӕлварӕн рахӕссӕм. Стӕй мӕ бамбӕрстай, цӕй кой кӕнын, уый. Анатолий, дӕуӕн дӕр ӕй бамбарын кӕнон. Ӕртӕккӕ дын мах равдисдзыстӕм иу видеоӕрмӕг. Ӕмӕ цымӕ базонис, кӕм исты, уый? Ӕрмӕстдӕр нӕ уый фӕнды дӕуӕй фехъусын. Табуафси, бакӕсӕм ма йӕм. Анатолий куыд дӕм кӕсы, уый кӕм ист у ацы видеоӕрмӕг? Денджызы был ис. Бӕстыхӕйттӕй дӕр дӕ бон зӕгъын у? Нӕ. Нӕ базыдтай? Не базыдтон. Уӕд ӕд нӕ зӕгъдзынӕн. Уыцы видео ис ахӕм Ирыстоны цӕрӕг Георгий Тахохтӕй ӕмӕ систа дыууын ӕртыккӕгӕм июны 2017 азы Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы? Дзӕуджыхъӕуы. Уӕртӕ Архонкӕмӕ фӕзилӕнмӕ хӕстӕг, еуцы ран. Уӕртӕ уыцырдыгӕй видеойы рахизырдыгӕй фарс уым хъуамӕ уыдаиккой Мӕскуыйаг уынджы цы фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ис, уыдон. Мӕн ацырдыгӕй та базарадон центр столицӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, гъе уый. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ никуы ничи базыдта, кӕцы ран исты уый. Цӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм къӕвдатӕ махмӕ тынг арӕх нӕ вӕййы ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ цыма скӕсӕйнаг тайфун у, уый хуызӕн сыффыт кодта. Дӕумӕ гӕсгӕ, ахӕм къӕвдатӕ нӕм кӕй райдыдта уарын, уый дӕр боныхъӕдимӕ баст уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Ахӕм къӕвдатӕ иу хатт ма дыууӕ хатты ӕрцыдысты, уый ӕппындӕр ницӕуыл дзурӕг у. Ӕрцыди ма рцыди. Ныр мӕхи тӕрсынмӕ рцӕттӕ кодтон. Ницӕмӕй тӕрсын хъӕуы, ницӕмӕй тӕрсын хъӕуы. Ноджыдӕр ма зӕгъын хъӕуы, хъӕуы ӕмӕ алыхатт дӕр фӕлхат кӕнын хъӕуы. Зонын хъӕуы, зонындзинӕдтӕ тымбыл кӕнын хъӕуы, уыцы зонындзинӕдтӕн хатдзӕгтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бамбарӕм, цытӕ цӕуын алфӕмблай. Уый тыххӕй мӕ ӕрдз цӕуы ивгӕ, ӕппынӕдзухдӕр ивгӕ кӕны. Куы иуырдӕм, куы иннӕрдӕм. Ӕмӕ иу фӕзындӕй хатдзӕгтӕ кӕнӕм, уый раст нӕу. Ну, ахӕм фӕзындтӕ арӕх ӕрцӕуынц, ома тӕркъӕвдатӕ, ихты дӕр сарӕх сты. Ма ноджы Уӕрӕсейы синоптиктӕ фӕззӕджы, фарон фӕззӕджы загътой, зӕгъгӕ, ахӕм хъарм фӕззӕг историйы нӕма уыди, зӕгъгӕ. Мах уыцы хъуыддаг сцымыдис кодтам ӕмӕ бафарстам нӕ республикӕйы гидромедцентры сӕйраг синоптик Галина Пикалюкы, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕви нӕу, стӕй нӕ, стӕй нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы боныхъӕд афтӕ хъармдӕргӕнгӕ ивгӕ куы цӕуӕд, цы нын загъта, уымӕ та бакӕсӕм. Конечно, Боныхъӕд у тынг цымыдисаг фӕзынд, бирӕ цӕмӕйдӕрты аразгӕ у. Уый тыххӕй зынтӕй зӕгъӕн цалдӕр ныхасӕй, цӕмӕн афтӕ ивы ӕрдз. Бирӕ наукон иртӕстытӕ дзы хъӕуы, ӕнӕхъӕн институт хъуамӕ уа ахӕм хъуыддаг райхалынӕн. А фӕстаг фӕндзай азы дӕргъы сындӕггай ивы боныхъӕд. Градустӕ уӕлӕмӕ цӕуынц. Ацы аз, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй историйы уыди ӕппӕтӕй хъармдӕр фӕззӕг. Уӕдӕ цыппурс ӕмӕ тъӕнджы мӕйтӕ дӕр иннӕ азтимӕ абаргӕ ӕртӕ-цыппар градусы хъармдӕр уыдысты. Дыууын цыппӕрӕм азы дӕр зымӕг ныры хуызӕн хъарм уыди. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм зымӕг дыккаг хатт рауад. Хъарм бонтӕ баст сты атлантикон циклонтимӕ. Уӕрӕсейы астӕуккаг хӕйттӕй цӕугӕ Ирыстонмӕ цы уазал дымгӕтӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой зымӕджы, уыдоны фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыди. Ӕмӕ уӕлдӕфы температурӕ дӕлӕмӕ нӕ хизы. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ Ирыстоны хъармдӕр кӕнын ӕнӕнхъӕлӕджы райдыдта. Лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд градустӕ сабыргай уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц фӕндзай азӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ афӕстаг рӕстӕг тынгдӕр райдыдтам ӕнкъарын. Ахӕм ӕрдзы ивддзинӕдтӕ хъармдӕрмӕ канд температурӕйыл нӕ фӕзындысты, фӕфылдӕр сты тӕрккъӕвдатӕ, арвнӕрд, их дӕр фӕстаг азты адӕмы тынг тыхсын кӕны. Афтӕ уӕм ма кӕсӕд ӕмӕ зымӕг уыйадыл фӕци, нырма йӕ бартӕ йӕхимӕ райсдзӕн ӕмӕ ӕртхъирӕны мӕйы дыккаг хай хъуамӕ рауайа уазалдӕр. Анатолий цалынмӕ дзуапп дӕттын нӕма райдыдтай, уӕдмӕ ма ӕз гыццыл бафтауон уыцы хъуыдымӕ. Зымӕг, дам, йӕхи равдисдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цалдӕр азы, ныр цалдӕр азы зымӕг йӕхи уалдзӕджы райдайы ӕвдисын. Фӕстӕдӕр. Фӕстӕдӕр. Уӕд ма ӕз дӕр цыдӕр зӕгъон, мӕ сӕры фегуырди уыцы хъуыды. Санаты Семы фехъуыстат, Санаты Семы тыххӕй. Мӕ Санаты Сем кӕддӕр афтӕ загъта, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ зымӕг ӕмӕ уалдзӕг кӕрӕдзи баивдзысты. Иу диссаг нӕу. Цӕй ахуыргонд хъуыди Санаты Сем йӕхӕдӕг синоптик уыди. Бахатыр кӕн, Анатолий. Ерксма арӕх афтӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕ Пикалюк куыд загъта, ома 2004 азӕй фӕстӕмӕ ахӕм тӕвд никуал уыди. Ахӕм ныхас арӕх вӕййы. Ер зӕгъӕм, фӕндзайӕм азӕй фӕстӕмӕ цыдӕр нал уыди. Ӕмӕ ма-иу уӕд ахъуыды кӕны, уӕдӕ 2004 азы размӕ та цы уыд? Фӕлӕ уый размӕ цы уый кой ничи кӕны. Цыбыры мгъуыд ницы ӕвдисӕндар у. Ирон ахӕм ӕмбисонд ӕрхӕссон. Цыппар пахуымпар лӕгӕн, дам, загътой, бахатыр кӕнут, цыппар куырм лӕгӕн загътой, мӕнӕ пыл цӕй хуызӕн у, зӕгъгӕ. Басгарут ӕмӕ зӕгъут. Ер пыл нӕ уынынц, фӕлӕ йын чи йӕ къах басгӕрста, чи йӕ къӕдзил басгӕрста, чи йӕ фындз, ӕмӕ йын йӕ. Къӕдзил чи басгӕрста, уый загъта пыл у калмы хуызӕн. Йӕ къахын чи басгӕрста, уый та загъта пыл у бӕласы бындзӕфхады хуызӕн. Йӕ гуыбын чи басгӕрста, уый та загъта буцкъайы хуызӕн. Ӕмӕ мӕм ацы хабар дӕр афтӕ кӕсы. Мӕнӕ иу чысыл ӕмгъуыды хъуыддӕгтӕм ӕркастысты ӕмӕ йӕ фӕдис райдыдтой, йе мӕнӕ бӕстӕ сӕфтмӕ цӕуы, тӕрккъӕвдатӕ райдыдтой, уазал зымӕг райдыдта, йе та температурӕ бӕрзонд кӕны ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бӕллӕхтӕ уыдзӕн. Афтӕ гӕнӕн нӕй, ӕмткӕй йӕм куы нӕ ӕркӕсай ӕмӕ алывӕрсырдыгонӕй куы нӕ бахынцай, уӕд ницы зӕгъӕн. О, фӕлӕ Анатолий, уӕддӕр мӕм гӕсгӕ зымӕг цыма гыццыл фӕфӕстӕдӕр и, афтӕ мӕм кӕсы. Афӕстаг рӕстӕджыты. О, о. Ӕмӕ сомбон цы уыдзӕн, уый цӕмӕй бӕрӕг у? Сӕрдмӕ раивдзӕн йӕ бынат? Ома фӕстӕмӕ йӕ гаччы сбада дӕр, йӕ бон у афтӕ Йӕ бон у сбада, о. Иннӕрдӕм ма фӕуӕд ӕндӕр. Мона тӕрсын кӕнынц ихын рӕстӕг райдайдзӕн. Санат сӕм куыд загъта, уый дыууӕ хатты куы рцӕуӕд, бынат сбаддзӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ зымӕджы астӕу искуы дидинджытӕ йе калгӕ ракодтой, йе бӕлӕстӕ къуыбар рафтыдтой, ахӕм хабӕрттӕ-иу тынг арӕх нӕ цыди. Ныр кӕс, иу дыууӕ-ӕртӕ боны хур ракаст ӕмӕ та сӕ дарӕстӕ калммӕ фӕвӕййынц уыцы зайӕгойтӕ. Люда, давӕттӕ, нӕ? О, Юра. Базартӕ байдзаг сты ныртӕккӕ давӕттӕй. Ай мӕнӕ нырма тъӕнджымӕй нырма ныр ахӕццӕ кӕронмӕ ӕмӕ давӕттӕ къахын райдыдтой. Кӕдӕм батагъд кодта уыцы давон, цӕмӕй йын йӕ сӕр акъуырой? Стӕй раздӕр афтӕ кӕд уыди, ӕмӕ январы астӕу давӕттӕ уый кӕнын райдыдтой, ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын уый. Ӕз дӕр нӕ хъуыды кӕнын ахӕм хабар. Ӕмӕ та уый дӕр ӕвӕццӕгӕн боныхъӕдимӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд ӕмткӕй рӕсгӕ фӕбӕрзонддӕр ис температурӕ, иумӕйаг температурӕ, мӕнӕ абон ӕмӕ знон ӕмӕ райсомы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ иумӕйаг температурӕ. Темӕйы гыццыл ахизӕм, нӕ, фӕлӕ ма сдзурон, уый уымӕн уӕвӕн нӕй. Уыцы давӕттӕн ахӕм рывд ӕмӕ ахӕм карст кӕнынц, ӕмӕ иу цалдӕр азы фӕстӕ цыма фесӕфдзысты бынтондӕр, Анатолий куыдтӕм кӕсы дӕумӕ? Афтӕ сӕ куы кӕрдой ӕмӕ сӕ афтӕ кой кӕной голлаггай цалдӕр мӕйы дӕргъы. Цы у йӕ фидӕн давонӕн? Давоны фидӕн. Давон тыхджын зайӕгой у, йӕ хъару бирӕ у, йӕ генетикӕ тынг хъӕддых у ӕмӕ йын ӕнцонӕй банымӕг кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ алцыдӕр, алцыдӕр нымӕг кӕны. Уӕддӕр йӕ тауинаг баззайы ӕмӕ йӕ схӕссы уый. Иугӕр зайгойты кой скодтам, уӕд ма махмӕ ис иу интервью комментарийы хуызы. Бафарстам хъӕуон хӕдзарадмӕ цӕстдарӕг центры сӕйраг агроном Тотаты Юрийы. Момӕй дӕр афтӕ бафарстам, температурӕ кӕй фӕфылдӕр, уый хъӕуон хӕдзарады культурӕтыл куыд зыны? Цы дзуапп нын радта? Юра ӕмӕ Анатолий бакӕсӕм. Это не секрет. Ӕрдзы ивддзинӕдтӕ кӕй райдыдтой ӕмӕ температурӕ хӕрдмӕ кӕй хизы, уый сусӕг нӕу. Ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ фӕзына куыд ӕрдзыл, афтӕ адӕмыл дӕр. Хус рӕстӕг, донивылдтытӕ, их, тынг дымгӕ, афтӕ ӕрдз дзуапп дӕтты температурӕйы ивддзинӕдтӕн. Ахӕм хабӕрттӕ хъӕууон хӕдзарадыл ӕвзӕрырдӕм ахадынц. Фӕлхасадон продукцийӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕвзӕрдӕр нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ нымӕц къаддӕр кӕна. Уыимӕ ма Ирыстоны фӕзынд ног хъӕндилты хуыз. Уыдон цӕрынц хъармдӕр бӕстӕты ӕмӕ сӕ ныхмӕ хъӕуы ног хостӕ ӕрхъуыды кӕнын. Уыцы хостыл лӕмбынӕг бакусын хъӕуы, цӕмӕй продукцийӕн зиан ма хӕссой ӕмӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм ма фӕзыной. Люда, иугӕр зайӕгойты кой кӕнӕм, уӕд ма мӕнӕ нӕ абоны уазӕгмӕ иу фарст. Анатолий, дӕ цӕст никуы рхӕцыди ӕмӕ мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ зымӕгӕндтӕ куы бакӕнынц, уӕд сӕ митӕй ӕрдз нал ӕрӕмбӕрзы. Уымӕн мӕ мит дӕр нал уары. Раздӕр-иу куыд ныккалдта, зӕгъӕм, уӕраджы онг, афтӕ. Уый дӕумӕ гӕсгӕ цӕимӕ баст? Уый дӕр та мӕнӕ боныхъӕд ивгӕ-ивгӕ кӕй цӕуы, уый у? Зӕгъӕм, а фӕстаг азты бирӕ мит нал уары. Фӕлӕ дарддӕр афтӕ ахӕсдзӕн, ома къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕн, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй. Дарддӕр гӕнӕнимӕ та райдайой митджын зымӕгтӕ. Иу хатт ма зӕгъын, цыбыр ӕмгъуыдмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райсӕм ӕрдзы ивындзинӕдтӕм, уыдон фаг не сты, цӕмӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы зӕгъӕм, куыд уыдзӕни ӕрдзы хабар уый. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Людӕмӕ мӕм иу курдиат ис. Люда, цы Дзоныгъ сысхуыстай дӕ цармӕ, уый фӕстӕ мӕ рис ме цӕттӕ дӕр нырма гӕнӕн ис мӕ мит ӕруардзӕн. Фӕлӕ уый хъазын ныхас фӕуӕд. Иу фарст ма мӕм ис, Анатоли. Мӕнӕ боныхъӕд раив-баив кӕны, уый федтам, бамбӕрстам. Ӕмӕ уынгмӕ куы ахизай, уӕд адӕм иууылдӕр пыррыччытӕ кӕнынц. Чи дзы ӕхснырсгӕ кӕны, чи хуыфгӕ кӕны, чи афтӕ дарддӕр. Кӕмӕн бахатыр кӕн йӕ фындзтӕ дзы. Уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, боныхъӕдимӕ баст у. Мӕнмӕ, дам, цас уазалдӕр уа, ӕмӕ температурӕ ныллӕгдӕр уа, уыйас адӕймагмӕ низ уыйас нӕ хизы. Ныр бӕрӕгдӕр нал у, зымӕг у, уалдзӕг у, ӕрӕгвӕззӕг у, цы у, ӕмӕ иууылдӕр пыррыччытӕ кӕнӕм. Уыцы низтӕ дӕр уымӕн парахат кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд дӕм кӕсы дӕумӕ? Раст у мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕз 20 азы Сыбыры фӕцардтӕн ӕмӕ-иу зымӕгы тӕккӕ уазӕлттӕ куы уыди, минус 25 градус, уӕд ӕппындӕр ничи рынчын кодта. Германы ӕртӕккӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕндӕр кой нал кӕнынц, мӕнӕ Китайы цы вирус рацыди, уый, нӕ? Гер уый та цӕуыл баст у, зӕгъгӕ? Гер гӕнӕнимӕ исчи бабӕтта ӕрдзивыны дзинӕдтимӕ. Фӕлӕ царды мидӕг та ӕндӕргъуызӕттӕ рауайы хъуыддаг. Гер, зӕгъӕм, хъуыды ма кӕнут, иу цалдӕр азы размӕ Гъеуӕддӕр афтӕ сфӕдис сты мӕнӕ кӕрчыты грипп, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ та уыди, бахатыр кӕнут, хуыты грипп. Бырынкъджын. Бырынкъджын грипп. Сӕ кой ма и нал. Ӕдӕр та уыдзӕни афтӕ. Мӕнӕ иу аз дыууӕ рацӕудзӕни, мӕ кой ничиуал кӕндзӕни. Цымӕ цӕмӕн у афтӕ? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ канд наукӕ йеддӕмӕ ма ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц политиктӕ дӕр, стӕй уӕд бизнес-кусджытӕ, корпорацитӕ. Ӕмӕ алчидӕр йӕхи пайдайӕн архайы ацы хъуыддӕгтыл. Зӕгъӕм, хер вирусы кой тынг хорз у, цӕмӕй туристты гуылфӕнтӕ иуырдӕм аздӕхай кӕнӕ сӕ иннӕрдӕм аздӕхай. Ер Китаймӕ турист Китаймӕ ввахс турист хӕстӕг нал бацӕудзысты. Фӕлӕ кӕдӕмдӕр хъуамӕ цӕуой уыдон, нӕ? Ӕмӕ уыдон кӕйдӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй Китайы туризм ӕрнымӕг уа ӕмӕ кӕмдӕр ӕндӕр ран та фӕхуыздӕр уа. Кӕмӕндӕр афтӕ пайда дӕр у. Вирусы коймӕ цыдӕр хостӕ чи уадзы, уыцы корпорациты рамбулдзысты, нӕ? Зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг сарӕх ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, дам, зӕххы сӕмӕн иу чысыл фӕкъул ис, ӕмӕ, дам, уый дӕр ахады. Ӕркӕсырдӕм ахады боныхъӕдыл, уый та нын ды зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Зӕххы сӕмӕн йӕ бынат ивы, фӕлӕ йӕ чысыл аивдӕй цы ивындзинӕдтӕ рцӕуы, уыдон мах нӕ хатӕм, уыдонӕн рахатӕн нӕй. Ерма афтӕ дӕр зӕгъынц ахуыргӕндтӕ, зӕгъгӕ, сӕмӕн йӕ Асӕрбихъуырой кӕны ӕмӕ йӕ цӕгат ӕмӕ йӕ хуссар фӕивынц, сӕ бынӕттӕ фӕивынц. Хири ахӕм хъуыддаг куы рцӕуа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд стыр ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕнис. Фӕлӕ йын бӕлвырд ницы зӕгъӕн и. Уый дӕр у гипотезӕ. Нӕ бон цы у бакӕнын, цӕмӕй йӕ уыцы стыр ивдзинӕдтӕ, уыцы процесстӕ фӕуромӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ фӕрӕзы ацы ран. Фыццаг уый, ӕмӕ зонындзинӕдтӕм хъуамӕ уӕм зыд. Нӕ кӕстӕрты уыцы зондыл ардауӕм ӕмӕ алцыдӕр хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр дзы цы и, Уыдонӕн ӕгъдау дӕттынхъом цӕмӕй уый тыххӕй хъуамӕ уӕм зондджын, ома бирӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы. Дыккаг та уый ӕрдӕбон ма загътон, ӕнӕхъӕн паддзахады дӕр, стӕй регионты дӕр, цӕмӕй ахуыргӕндтӕ архайой адӕмы цы хъӕуы, уыцы хабӕрттыл. Стӕй адӕмы цы хъӕуы, уыдон цӕмӕй хорзырдӕм царды мидӕг разыной, ӕмӕ сӕ сӕхи пайдайӕн, сӕхи пайдайӕн адӕмы ныхмӕ мачи сараза, хиуым дӕр хъӕуы фидар хицауад. Уӕд ма нӕ программӕйы кӕрон, нӕ ныхас кӕрон хатдзӕг скӕнӕм, цы сасир равзӕрстай, еуымӕн цы хатдзӕгтӕ скӕны Юра? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ абоны уазӕг ӕппындӕр нӕ фӕрӕдыди. Уымӕн ӕмӕ цы куыд балуӕрста, куыд бӕстон балуӕрста, уый не ппӕт дӕр федтам. Ӕмӕ Йосы луӕрст зонындзинӕдтӕй цы ӕвӕджиауы куыд фӕзӕгъынц, удварн хойрӕгтӕ райсӕн ис, уый не ппӕт дӕр федтам. Стыр бузныг. Уӕ сасирӕн кӕддӕриддӕр луарӕг куыд уа. Бузныг. Уый ахсджиаг хъуыддаг. Юра, рахизӕм уӕд нӕ хатдзӕгтӕм мах О, уӕдӕ. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъарм рӕстӕджы ралӕудӕн йӕ аххосаг канд адӕймаджы цардархайд нӕу. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам ма зӕххы сӕмӕн кӕй фӕкъул ис, уый дӕр. Ома, нӕ къори егъау ӕмӕ тӕвд стъалымӕ йе ргом тынгдӕр аздӕхта, ӕмӕ нӕ уый дӕр тынгдӕр судзын райдыдта. Фӕлӕ уый дӕр ӕххӕстӕй бӕлвырд нӕма у. Промышленнон хауӕццӕгтӕ та уыцы тынтӕ сӕхимӕ тынгдӕр ӕлвасынц. Сывзӕры хъармгӕнӕны, ома парниктӕ кӕй хонынц, уыйуылты. Афтӕмӕй сӕрдӕй, зымӕгӕй тӕвд кӕнӕм. Фӕлӕ ис хорз хабӕрттӕ дӕр. Иуӕй-иу ахуыргӕндтӕ куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй дунеон ивддзинӕдты тыххӕй махмӕ Уӕрӕсейы хуссар хайы ӕрдз фӕфӕлмӕндӕр уыдзӕн, ӕмӕ-иу боныхъӕд иннӕйы ивдзӕн сындӕггай. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр архайут ӕрдзы тӕригъӕды ма бацӕуыныл, ӕмӕ уӕ цӕсгом ӕрдзы раз уыдзӕн сыгъдӕг. Иннӕ хатт нӕ сасир цы бауардзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ иннӕ равдысты. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз бонтӕ уыл кӕнӕт.